Mwaswera bwanji Amalawi nonse. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM chigawo chaku Masana. Amalawi choyamba tufuna tipepese kunena kuti mtupi mukanga titosina tikusina ndiye mulizifuwa mulizimfine ndiyebe tazikakamiza chifukwa anthu ambiri akuimba matelefoni unoti kodi Comrade Ntanyiwa muli kuti, Comrade Ntanyiwa muli kuti. Ine ndikadali ndi moyo ndili ndi moyo ndithu kufa dziko lizadziwa ine ndilipo, palibe kutekeseka, palibe kubwerera mbuyo, palibe kuopsezedwa mpaka chimene tikuchithamangisacho titakachipeza. This is Comrade Ntanyiwa. Kodi mwamva kunena kuti apolisi awiri amwalira ku Chikwawa? Lero tu pa 14 September 2024 tasalatu ndi chaka kuti aiguputowa tisiyane nawo. Kwasala chaka kuti aiguputowa tisiyane nawo. Amalawi tentipitirize kupemphera. Nkhani zimene zakula kwambiri, nkhani zimene zikuvuta mdziko lathu la Malawi ndi nkhani ito zimene zachitika ku Chikwawa, zimene wina aliyense sanayembekezereke kuti zikanatha kutero. Chiyambireni ma president onse Malawi, woyamba kugendedwa Lazarus Chakwera, mafunso nkumati chifukwa chani? Anthu adana nanu chifukwa chani? Mkwiyo wa anthu uli pa ripoti la ndege, mkwiyo wa anthu uli pa njala, mkwiyo wa anthu akufuna aziwe chimene chinapha Achilima ndi anthu ena aja. Nde kumayendayenda ndikumakapeza anthu amene ali ndi mkwiyo kale kukhala ngati kwasusulaso mabala. Kangati kwasusula mabala. Bambo wanji kungoweruka kunchito momota apike kai pa khomo kungonyamuka omwewo kumowa konkoso ndikukangofikira kutaya koso mowa waini yake kupasidwa makofi. Bambo wa mtundu wanji from Malawi to China Chikwawa chapananga chani nde anthu ndi okwiya. Achakwera ndikanakhala ine ndikanauza Malawi zona zake zenizeni ngati zangozija sizikundikhuza. Koma apa chiziwikireni president wa dziko la Malawi ngozi imene ija akuiziwa, ndipo anthu amene anayipanga ngozi imene ija akuaziwa. Komatu choona chake chenicheni chululika. Kodi tu Limpopo inali ku Chikangawa konkuja? Limpopo inali ku Chikangawa konkuja kuti tikutulusireni audio ripota wa Limpopo akuyankhula ali kumeneko ku Chikangawako. Amalawi mukhumudwa, Amalawi mukhumudwa kuti mpaka ripota wa Limpopo anali komweko. Tikuti pandipiti wa president paja pamakhala wa Limpopo, alipo Limpopo. Kodi mkuziwa Malawi convention imene kuchitika ya Chiomba Nkhanga dzulo akondwanira Nkhumwa anali kusanjika. Ife ndeta chita kukumana nawo nthawi imene ndinali ndi Ayinadala Kadula. Ali mwakwana inde takumana ndi akondwanira Nkhumwa, funso akondwanira Nkhumwa. Kodi convention ndi MCP
chifukwa chani mukusangalasidwa anankhumwa ndi kugwirisiridwa ntchito? Chifukwa chani mukusangalasidwa ndi kumagwirisidwa ntchito kukhala ngati pulpit? Anthu azingokuseweresani kumapeto kwake azakutayani. Zomvesa chisoni pokonzekera convention anali ku State House kukatenga makobiri a convention kungoziyamba zinthu osakonzeka. Limpopo ndi Cobra Ditajiwa. Zopya zachitika kuchikwawa kumene apolisi awiri amwalira. Ndizomvesa chisoni kunena kuti aboma sakulengeza komanso mawayilesi aku Malawi sakulengeza. Amalawi Limpopo FM chigawo chakumasana ikufuna ikudziwiseni popitirira ndi imfa zochuluka za apolisi mu boma la Achakwera. Panonso apolisi awiri amwalira kuchikwawa kuja kumene kunali kulimbana ndi anthu okwiya ndithu kumene kuja. Wapolisi waphedwa. Pano atolankhani athu akuthamangathamanga kuti atipasire mayina a polisi amene aphedwawa, ndipo Limpopo FM ikupasirani mayina a polisi awiri amene aphedwa. Choncho dziko lonse la Malawi tati tikuziwiseni kunena kuti kuchikwawa kunamwalira apolisi awiri, koma aboma safuna kulengeza. Radio yawo ija ya MBC sikufuna kulengeza. Radio ina ija mukuti zikachitika muzimvera kwa ife sikuyankhula kuti zachitika kuti timvere kwa iwo. Ndenkhani ndionera kuti apolisi awiri amwalira. Zinthuzi zikuyenda secret, koma ife tati tingobwera tikuuze na Malawi palibe za secret. Pafa munthu. We are going to give you a list of the names of the people who plotted to kill the Vice President of Malawi using an airplane, and their names are as follows. Lazarus Chakwera, President. Zikael Noma, Minister of Security. New Vice President, Michael Biswick UC. Moses Kunkiyu, Minister of Information. Paul Valentino Piri, Malawi Army Commander. Chimwendo Banda, Minister of Local Government. Oyo ndi mwene mbomba Jackson Kasongo. Ripoti la chamba. Ripoti hili ndiye bolanso school report. School report lake solankaka za chamba zeni bolanso report la school ya kwacha. Ngozi itachitika kumene tinali ndi mafunso ochuluka opanda mayankho. Pofuna kupumisa mutu ndi kuganiza tinapempha kafukufuku oyankha mafunso athu, koma ripoti ili ndiye bolanso school report. School report yake solankaka za chamba zeni bolanso report la school ya kwacha. Ngati akuuza ana akenso olezera ati ndege inali ndi mafuta okwana kuyenda maola anayi. Vuto lalikulu ndegeyo inaomba mtengo ndiye inagwa. Zikomo mtengo watiphera chilima. Siza chilendo izi kuthambani mtengo so unatiphera diki matenje toye kusangala alo ndigadama ndi David Chiwanga. Tiyeni tidule mitengo yonse kutiphera anthu. Ripoti ili ndebolanso school report. School report yake solankaka za foja zeni bolanso report la school ya kwacha. Pa 13 July Ajeremani anatiuza kuti black box ilipo mu school report lawoli akuti black box palibe. Malo moyankha mafunso a Malawi report ilili likuonjezera mafunso. Tikufunsana ife kuno kuti ngati report la chambali likuti panalibe communication iliyonse ndi ndege, Chakwera nazo bwanji kuti ndege yauzidwa kuti bwerere ku Lilongwe?
anaziwa bwanji kuti ndege ili kuchikangawa poti panalibe communication ndi ndege ndi traffic control? Anawuza achakwera ndani kuti ndege inabwezedwa itafika ku Mzuzu chifukwa communication panalibe? Nanga poti mu school potimu akuti ndege sinafike ku Mzuzu. Nanga nchifukwa chiyani achakwera analamula kuti azipasidwa ripoti pa maola anayi aliwonse okhunza ndege yosowa? Nanga amapereka maripotiyo amaziteka kuti poti panalibe communication ni ndegeyo. Tikamaliza kuzifunsa mafunsa wawo yango tilipeza kuti zomwe tinkaganiza ngozita ngochitika kumene ndizoona. Chakwera ndi Gwenembe chilima ndisikusinja. Mapera mgulizano poti chaka cha mmawa amene akusogolera mgulizano lafuka Sabala wafera kuti anasainira mgulizano ripoti ilili ndiye bolanso school report yake Solankaka zakanundu zenizeni bolanso ripoti la school yakwacha munthawi yakamuzu amapha anthu ochuluka kuteteza mpando anali chontembo munthawi yachakwera chigawenga ndi chimwendo banda kukakhala mademu amagulira nyamata zikwanje kukakhala msonkhano wa zipani zosusa amatumiza zifwamba anapha nawo chilima olomu ndiphe musangondiphera kuteteza mpando poti MCP imateteza mpando pokupha anthu. GetAChoose.com. Chotero programu yake ija ya Nkhangasana Amalawi chigawo chino chakumasana ndikufuna ndi yankhule ndi mabwana azisogoleri aku AVC Kahaya kumeneku mukuzuza anthu ogwira ntchito 90,000 singakhale salary ya driver 90,000 yomweyo achose ndrama ya renti pa 90,000 yomweyo achosepo chokudya 90,000 yomweyo achosepo school fees 90,000 yomweyo transport yobwerera ku ntchito. Amalawi chifukwa chani tasankha kuzuzana tokatoka au nduna Minister of Labor tikufuna minimum wages ogwira ntchito mwamwenye kaogwira ntchito makampani aboma makampani amene asala aboma pakhale minimum wage yonena kuti munthu azilandira ndalama iyi izitha kufikira zosowa za munthu. Choncho mabwana aku AVC madrayiva anu akumanyamuka kupita kukagwira ntchito zongonjezera osapasaso allowance kwa AVC amabungwe abwera kumeneko ku AVC komanso tipezerepo mwayi makampani onse amene mukulipira anthu ndrama yochepa tikhala tikuyenda chaka chamawa tipita kampani ina iliyonse tidziwe kunena kuti anthu akulandira ndrama zingati. 90,000 si salary 90,000 ndi ndrama imene wina akuthira mafuta kungochoka kuzomba kubwera ku Blantyre kuthira mafuta a galimoto wina yukhala salary azikadya pa nyumba ndi ana. Ndechonchi anthu asazimangirire mdziko mchifukwa chake anthu akuputa ngongole kumapeto kwa ngongoleko angopanga chiganizo chonoti kulibwino ndingomwalira chokhalira pasikopa sindikuchiziwa. Chonde amwenye nonse uthenga ukufikeni malipiro amene mukuapasa anthu m'masitolomo akufunika kukwezedwa. 20,000 singakhale salary 20,000 ndi 200 rand 200 rand munthu angogula gesi ya mowa ndrama yathira pomwepo mukumpasa salary ku Malawi.
pali gulu lina limene likutchedwa machinga hanga lomwe linakonza dongosolo lofuna kukapereka zokudya kumalo ena kwa mwazangati. Chomvetsa chisoni nchonena kuti mayi Esther Jorobala kugwirizana ndi maziphunzitsi kunena kuti asalole anthuwa kuti apite akagayira anthu zakudya. Amayi Jorobala, tikufunseni, inuyo mwatenga chani ndikukapasa anthu osowawa? Mwapasa chani anthu osowawa? Zimenezo zichepe mayi Jorobala. Gulu la machinga hanga latolera zokudya kuti likapase anthu. Inu mukuti yayi pamalopo tufuna likapangepo msonkhano ni moyo wa anthu. Chimene chinafunika chiyambirire ndi chani? Tiyena azisogoleri tikamapanga zinthu tiziganiza. Kuchikwawa kwa changoima pagaga health center pakuchitika za uchitsiru. Odwala akumauzidwa kuti azigula mafuta a galimoto kuti aike mu ambulance. Odwala ngatali serious critical akufuna kusamusiridwa kuchikwawa kuboma kapena kumwanza. Odwala uja patient uja akuuzidwa zonoti ambulance ilipo koma kulibe mafuta. Nde bwanji inu madriver ntchito ite kuchipatalako kusakhale kopanda ambulance. Amalawi adziwa kunena kuti pamalo pathu pano palibe ambulance. Tipange dongosolo lopeza transport loti izanyamulira anthu. Wamkulu wa pa health center imeneyi mukuziziwa zonena kuti a driver anu akwalipirisa anthu ndalama ya mafuta kapena inu ndi amene mukuwatuma? Tikubwera kuchikwawa konko, tikubwera kwa gaga konko, tikufuna tidziwe zona zenizeni. For Regions Organization pamodzi ndi Malawi First ikubwera kwa changoima kwa gaga health center. Tufuna tidziwe anthu nonse amene mwakhala mukugula mafuta mgalimoto, tikufuna apa chipatala atipase breakdown. Ndrama zonse zikufunika zibwezedwe. Odwala atengaso kuti ndrama pamene iye akudwala. Nde a driver asaladinya amene mukumayendesa ambulance imene iyi tikubwera kumene koko mutuuza amene akumakutuma niyo zopusa. Sitikufuna kunena kuti anthu azizuzika. President azuze anthuso apadera mukazuzeso anthu anu. Kodi Norman Chisale anakulakwirani chani? Zonse zimene zimachitika kuchikwawa zija Norman Chisale kodi amakhala kumene kuja? Lero mukupanga ma warrant of arrest kuti mukamange Norman Chisale kunena kuti zipolowe zimachitika kuchikwawa ndi Norman Chisale. Pamene anthu amene anaitanisa ma demonstration kumene kuja ndi Abida Mia, Owen Chomanika, Kafandikale, Amandevana, Achizuzu, Asuzeni Dosi, ndi anthu amene amaitana kumene koko ma demonstration. Lero mukukanena kuti Achisale amangidwe. Chisale anakulakwirani chani? Kapena akazawo Achisale anali chibwezi chanu? Achisale sana akwatira akazawo? Muti yankhulisa pambala MCP.
ndikatero sopa mpopofenu ine comrade Ntanyiwa ndati tisiyane pomwepa pomaliza ndifuna uthenga wanga upitenso ku UTM kunena kuti kula Mike Kaliati ku UTM kula Newton Kambala kumene kuku simungasankha anthu amene wakukhala president wina vice president wake musachononge chipanicho Mai Chilima tikuziwa zonoti mukulira sitikufuna zonoti chipanichi chisokonekere kuli bwino mudzuke mubwere muchigwire chipanichi sitikufuna anthu ena chisokoneze tikuti Mai Chilima ndi joka apita Mutharika agetuludi Mutharika tautengano utengamo tamuita nani Mai Chilima mukhale naye pansi bwanji kodala adadi nanuso tikhala tikunyamuka lolemba lino tamuzikhala mmabwalo a ndege kuti mumuone Ntanyiwa koma talengeza siku lonyamuka ndi lolemba kuchoka ku Malawi kubwerera ku Namibia ino amene mukulimbana ndi kusakasaka kulowa komatu nde mmaboto stolo zulo usiku kuzomba kunali CID kumangochi kunali CID Blantyre ndendisanene koma pitiripe osatekeseka osaopa osafoka